Swoją podróż do Ziemi Świętej rozpocząłem w Tyberiadzie. Tyberiada została wzniesiona w 20 roku naszej ery przez Heroda Antipasa, ku czci Cezara Tyberiusza. Miasto to jest położone nad jeziorem Galilejskim. Okres mojej podróży zbiegł się z początkiem pory suchej. Megiddo to starożytne miasto znajdujące się w Dolnej Galilei na północy Izraela. To tutaj król Salomon wybudował wielką fortecę. W Nowym Testamencie w Apokalipsie świętego Jana wspomina się o tym miejscu jako miejscu ostatniej walki na końcu dni. Obecnie jest to teren wykopalisk, gdzie zobaczyć można ruiny stajni i fortecy Salomona. Niezwykłym obiektem jest zachowany w całości system zaopatrywania miasta w wodę. Powstał on w IX wieku przed naszą erą i składa się z 30-metrowego podziemnego szybu wykutego w litej skale, połączonego z 70-metrowej długości tunelu. Łączył się on z zamaskowanym systemem dostarczającym wodę z okolicznych strumieni i źródeł. W ten sposób woda była dostępna w mieście bez potrzeby wychodzenia na zewnątrz murów. Współcześnie tunelem nie płynie woda i można go zwiedzać. Umiera. Właściwie po 3 dniach już traci przytomność. Cezarea Nadmorska to miasto w basenie Morza Śródziemnego założone przez Heroda Wielkiego na cześć Cezara Augusta Oktawiana. Cesarz Wespazjan podniósł je do rangi kolonii rzymskiej. Cezarea straciła na znaczeniu w okresie panowania bizantyjskiego i arabskiego. W czasie wypraw krzyżowych przeżyła gwałtowny upadek, a w 1256 została całkowicie zburzona. Z uwagi na rozmiary miasta w wyniku dotychczasowych wykopalisk udało się odsłonić jedynie niewielką jego część. Udostępnione zabytki tworzą Park Narodowy Cezarei, z których najważniejszymi są Teatr Rzymski mogący pomieścić 4000 widzów, fragmenty murów miejskich z czasów panowania Heroda, ruiny największego hipodromu rzymskiego, cytadela zbudowana przez krzyżowców otoczona murami z połowy XIII wieku oraz zatopione ruiny starożytnego portu udostępnione w podwodnym parku archeologicznym. W Cezarei święty Paweł wygłosił swoją słynną mowę w obronie Kościoła. Nimfeon. Na szczycie góry, która po arabsku nazywa się El-Muhraka, znajduje się klasztor karmelitów Bos. Z tej góry w pogodne dni można zobaczyć Megiddo, góry Gilboa, Nazaret oraz kopiasty szczyt Taboru. Na El-Muhraka tradycja umiejscawia dramatyczne wydarzenie. W obecności króla Ahaba oraz ludu izraelskiego prorok Eliasz wystąpił przeciw prorokom Baala i ukazując moc prawdziwego Boga, sprowadził z nieba ogień, który pochłonął składaną przez niego ofiarę. Na pamiątkę tego wydarzenia postawiono na szczycie góry posąg Eliasza.
Na zachodnim zboczu góry Karmel rozciąga się Haifa. Jest ona trzecim co do wielkości miastem Izraela i jego najważniejszym portem handlowym. Z cypla, na którym położone jest miasto, rozpościera się widok na Morze Śródziemne. Jedną z atrakcji Haify są piękne ogrody i sanktuarium Bahai. Bahaizm jest religią monoteistyczną założoną w Persji w XIX wieku przez Baha'u'llaha. Religia ta podkreśla duchową jedność całej ludzkości. Szacuje się, że obecnie na świecie jest od 5 do 6 milionów bahaistów. Bo wiem, że to wiele osób, ja wiem, że to powtarza z tym, ale przepraszam, bo tu jest ale się tak chce. Taki blok, z krzyżem na fasadzie. Obok Haify, na górze Karmel, znajduje się kościół Stella Maris, w którym to w XII wieku założono karmelitów. Klasztor zbudowano w 1836 roku na ruinach wcześniejszych kościołów. Pod kościołem znajduje się kamienna grota, którą archeologowie zidentyfikowali jako jaskinię Eliasza. Kana Galilejska to miejscowość, w której Chrystus dokonał swojego pierwszego cudu na godach weselnych. Z Kany pochodził również Bartłomiej, jeden z apostołów, zwany również Natanaelem. Tutaj znajduje się sanktuarium pierwszego cudu Jezusa oraz kaplica dedykowana apostołowi Bartłomiejowi. Sanktuarium opiekują się franciszkanie z kustodii Ziemi Świętej. Była tam matka Jezusa.
Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do Niego, nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział, czyż to moja lub Twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina. Wtedy matka Jego powiedziała do sług, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych, przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus, napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział, zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem i nie wiedział, skąd ona pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego, każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Powtarzamy. Gdzie Jezus uświęcił wesele. Ja, imię swoje mówimy, odnawiam uroczyście Tobie, wymawiamy imię małżonka, Tobie, moją czystą miłość i przyrzekam na nowo być zawsze wiernym w radości i smutku, w zdrowiu i chorobie oraz przyrzekam poważać Ciebie i szanować przez wszystkie dni mojego życia. Pan Bóg Wszechmogący niech na nowo pobłogosławi waszą miłość, przyjmie wasze obietnice, towarzyszy wam na drodze życia i obdarzy wszelką radością. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Boże, niech Twoje błogosławieństwo na nowo stąpi tutaj w Kanie Galilejskiej na te ślubne obrączki, które błogosławimy. Twoje imię, niech one będą widzialnym znakiem tego, co usta i serca wypowiedziały przez Chrystusa Pana naszego. Amen. A teraz, moi mili, w tej tu chwili, bardzo proszę, by każde małżeństwo, może teraz, albo tu będzie, tu przy ołtarzu będzie. Proszę, żeby podchodzić, może proszę od tej strony, podać sobie prawe dłonie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Tak mocno zwiążemy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Proszę podejść. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Proszę dłonie prawe podać. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Tak, proszę bardzo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Tak, jeszcze bardzo proszę. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. No ja w ogóle nawet nie wiedziałam, że zostawiłam.
How much is one? $17. Zgodnie z tradycją wczesnochrześcijańską, Seforis było rodzinnym miastem Joachima i Janny, a także miejscem, gdzie urodziła się Maryja, Matka Jezusa. Badania archeologiczne odsłoniły znaczną część tego starożytnego miasta. Odkryto dobrze zachowaną główną ulicę Cardo, która jest w całości wybrukowana. Na kamieniach odkryto kilka wyrytych symboli, w tym menorę i zapis starożytnej gry przypominającej współczesną grę w kółko i krzyżyk. Wzdłuż ulicy były położone domy mieszkalne. Na północnych stokach zachował się pochodzący z I wieku duży teatr rzymski. Został on w znacznej większości wykuty w zboczu góry i był przeznaczony dla 4,5 tysiąca widzów. Miłe panie i panowie, niech każdy się teraz dowie. Figa zasypiła. Dalsza część, tak? Tak jest. Według tradycji prawosławnej anioł Gabriel ukazał się Maryi nie w jej domu, ale przy źródle, z którego czerpała wodę. Kościół, który widzimy na filmie, zbudowano pod koniec XVII wieku na fundamentach starszych świątyń chrześcijańskich. W krypcie znajdującej się przy jego końcu tryska źródło zasilające pobliską studnię. Ponieważ niektórzy ludzie uważają, że to tutaj anioł Gabriel ukazał się Maryi, wierzą oni również, że woda ze źródła ma właściwości lecznicze. Tutaj jest źródełko Matki Bożej i tutaj według wierzeń prawosławnych rozpoczęło się zwiastowanie. Tradycja chrześcijańska łączy widoczny na filmie Kościół z synagogą, w której Jezus zaczął czytać z księgi Izajasza tekst o pojawieniu się na świecie sługi Bożego, mającego przynieść ludziom dobrą nowinę oraz uczynić ich wolnymi. Po wygłoszeniu przez Jezusa krótkiego kazania zgromadzeni wyprowadzili go na skraj urwiska góry, która dzisiaj nosi nazwę Góry Strącenia. Moi drodzy, ponieważ w środku nie można objaśniać, będzie on wielki, będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu trawę. Widoczna na filmie Bazylika Zwiastowania została wzniesiona w latach 1955-60 na resztkach 3 wcześniejszych kościołów. Według tradycji w tym właśnie miejscu anioł Gabriel zwiastował Maryi. Bazylika jest zbudowana z 2 dużych kościołów
o całkowicie odmiennym oświetleniu i innej atmosferze wnętrza. Kościół dolny obejmuje grotę Zwiastowania oraz pozostałości starożytnych ruin znajdujących się pod bazyliką. Natomiast kościół górny jest nowoczesną świątynią. Oba poziomy są ze sobą połączone dużym otworem w kształcie ośmiokąta foremnego. Na północ od Bazyliki Zwiastowania znajduje się kościół świętego Józefa Żywiciela, wybudowany w roku 1914 na terenie uważanym za tradycyjne miejsce warsztatu ciesielskiego świętego Józefa. W tym miejscu święta rodzina mieszkała po narodzeniu Chrystusa i tu wychowywał się mały Jezus. Proszę świętą rodzinę, aby nazwała wszystkich chrześcijan do obrony rodziny przeciwko wzrokiem zagrożenia. Grota, w której mieszka Matka Boża Józef. Świętej rodziny powierzamy wysiłku chrześcijan i wszystkich razem z modlitwą dla obrony życia i poszanowania wolności każdej ustąpi. Maryi, to Cysterna z wodą. Zejście do domu Najświętszej Rodziny. Góra Tabor to wysokie wzgórze o kształcie kopuły, znajdujące się na wschodnim krańcu Doliny Jezreel. To właśnie u podnóża góry Tabor Debora i Barak pokonali siły Sisera. W tradycji chrześcijańskiej wierzy się, że Tabor jest miejscem przemienienia pańskiego. Teren góry jest podzielony na dwie części. Teren należący do kościoła prawosławnego, kościół świętego Eliasza, oraz teren kościoła rzymskokatolickiego, Bazylika Przemienienia Pańskiego, do której przylega klasztor. Oba z kościołów zostały wzniesione na fundamentach wcześniej wybudowanych budowli. Widok rozciągający się ze szczytu góry, zwłaszcza na zachód od Nazaretu i na wschód od Morza Galilejskiego, jest oszałamiający. Góra Błogosławieństw to wzniesienie położone na północny wschód od Morza Galilejskiego. Jest miejscem, gdzie Jezus wygłosił kazanie na górze.
Z jej szczytu rozciąga się widok na Kafarnaum i Tabkę. Z tego miejsca roztacza się również jedna z najpiękniejszych panoram jeziora Galilejskiego. Góra Błogosławieństw jest uważana za najpiękniejsze i najspokojniejsze ze wszystkich świętych miejsc chrześcijaństwa w Galilei. W roku 1937 wniesiono tutaj ośmiokątny kościół błogosławieństw otoczony arkadami i pięknymi ogrodami z palmami. Taki z takim ogonem, takie jasne to skórek rozłoży to skórek. Tel Dan to stanowisko archeologiczne w Izraelu, niedaleko wzgórz Golan, identyfikowane z biblijnym miastem Dan. Miasto było otoczone murami obronnymi. Według Księgi Sędziów miasto miało być zamieszkane przez beztroską ludność, żyjącą dostatnio, nieskonfliktowaną z sąsiadami. Izraelici z plemienia Dana wykorzystali oddalenie miasta od potencjalnych sojuszników i zdobyli je, nadając mu nazwę Dan. Miasto to zyskało znaczenie po śmierci króla Salomona i podziale Izraela na dwa królestwa. Było to wtedy miasto dobrze rozplanowane, gęsto zaludnione, zbrukowanymi ulicami. Według Biblii z inicjatywy Jeroboama, który chciał uniezależnić swoje królestwo od oficjalnego kultu sprawowanego w Jerozolimie, powstała tu świątynia, gdzie oddawano bałwochwalczy kult Złotemu Cielcowi. Mur miasta Dan sprzed 3000 lat. I to świetnie zobaczymy sobie z góry. Tutaj z boku, tam tą tablicę widzicie, jest ołtarz kadzielny. Ołtarz kadzielny z lewej strony, tam jest tamta druga tablica. Cezarea Filipowa, po arabsku Banias, to miejsce, gdzie znajdują się źródła Jordanu. Największą tutejszą atrakcją jest wspaniały wodospad. W Banias była w przeszłości najważniejsza pogańska świątynia poświęcona bogowi Pan. Bóg ten przedstawiany był jako pół kozioł, pół człowiek. W skalnych grotach wokół świątyni stały niegdyś posągi, a z jaskini poniżej wypływała woda. Obok znajdują się ruiny świątyni wzniesionej przez Heroda. Jest to miejsce zapowiedzi prymatu Piotra. Przyjmij tę wodę jako znak odnowienia przyrzeczeń Chrztu Świętego w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Cezarei Filipowej. To miasto budował syn Heroda Nimrod to średniowieczna twierdza w północnej części wzgórz Golan na grzbiecie sięgającym około 800 metrów nad poziomem morza. Jest ozdobą stoków pasma górskiego Antylibanu. Rozciąga się z niego widok na całą Dolinę Hula, aż po jezioro Galilejskie oraz na szczyt Hermon, wznoszący się na północy pasma. Twierdza Nimrod została wzniesiona w roku 1229 przez Osmana al-Aziza, którego celem było zabezpieczenie obrony Damaszku podczas szóstej wyprawy krzyżowej. W ciągu pół wieku forteca nieustannie się rozrastała, a właściciele umacniali ją, budując wieże strażnicze. Jednak pod koniec XIII wieku twierdza straciła znaczenie i podpadła w ruinę. W wieku XVIII twierdzę zniszczyło trzęsienie ziemi. W połowie XX wieku przeprowadzono restaurację twierdzy Nimrod. Dzisiaj to miejsce pełni funkcję parku narodowego. Mimo niełatwej historii, ruiny zamku Nimroda zachowały wiele atrakcji. Zwiedzający mogą tu oglądać przejścia podziemne, odwiedzić wnętrze wież, podziwiać okolice z punktu widokowego. Chowamy jak tutaj nie poproszę. Proszę księdza, jakbym wiedziała, że tyle schodów. To tu proszę już nie schodzić. To tam można iść. A nie miejsce Tam. To jest borowinka jaka? A jakie miał zadanie ten zbiornik? Tutaj zawsze to jednak ta woda z góry gdzieś tam kanalikami złazi. Jezioro Galilejskie położone jest 220 metrów poniżej poziomu morza. Jezioro, zasilane wodami z rzeki Jordan, jest największym tego typu zbiornikiem w Izraelu. Największym miastem położonym nad tym jeziorem jest Tyberiada, usytuowana na jego zachodnim brzegu. Odtąd ludzi będziesz łowił. I przyciągnąwszy łodzie do brzegu, zostawili wszystko i poszli za nim. Ze szczególną mocą docierają do nas słowa, które Pan Jezus skierował kiedyś do Piotra. Pokój mój daję Wam, nie tak jak świat, nie tak jak świat, daję Wam Zwierząt nieczystych i z duchów nieczystych, ze wszelkiej nieczystości. Zaraz też przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, Fabeusze grota tej góry się spełniła. Rzekł Pan Jezus ich zobaczył i powiedział, by kto się za nim szedł. Jezioro Genezaret
ludzkich serc pełne sieci, jezioro Genezaret. Ewangelii według świętego Marka. Wtedy apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli mu wszystko, co działali i czego nauczali. On rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na miejsce pustynne i wypocznijcie nieco. Tak wielu ludzi przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na miejsce. Kościół rozmnożenia chleba i ryb Tabcha upamiętnia miejsce cudu nakarmienia przez Jezusa Chrystusa 5000 ludzi 5 bochankami chleba i 2 rybami. Wewnątrz kościoła zachowano stare mozaiki z 2 dawniejszych kościołów. Stare mozaiki zostały wykonane w popularnym we wczesnym chrześcijaństwie stylu egipskim. Mozaika przed ołtarzem przedstawia 2 ryby i kosz z 5 chlebami. Kościół prymatu Piotra upamiętnia miejsce, gdzie Jezus ukazał się swoim uczniom po zmartwychwstaniu. Wracającym z nieudanego połowu nakazał zarzucić sieci raz jeszcze. Po wyciągnięciu sieci apostołowie spożyli z Jezusem posiłek i wtedy to Jezus 3-krotnie zapytał Piotra o jego miłość, by następnie powierzyć mu Kościół. Wewnątrz kościoła prymatu znajduje się odsłonięty kawałek skały, na którym Jezus przygotował uczniom posiłek. Skała nazwana jest Mensa Christi, czyli stół Chrystusa. Kursi jest parkiem narodowym obejmującym park archeologiczny ruin klasztoru chrześcijańskiego z okresu bizantyjskiego. Tradycja chrześcijańska widzi Kursi jako miejsce, w którym Jezus uczynił cud ze świniami, to znaczy wypędził złego ducha i kazał mu wejść w stado świń, które się potopiły. W połowie V wieku wybudowano tutaj klasztor chrześcijański, który obejmował cały kompleks budynków kościelnych, warsztat tkacki, łaźnie i inne przyległe pomieszczenia. Na wzgórzu niedaleko klasztoru znajduje się jaskinia z niewielką kaplicą. Tradycja mówi, że to właśnie tutaj Jezus dokonał swojego cudu. Betsaida była starożytnym miastem położonym na północnym brzegu Jeziora Galilejskiego, w którym Jezus dał się poznać jako nauczyciel i uzdrowiciel. Znajdowały się w nim domy apostołów Piotra, Filipa oraz Andrzeja, a także miejsce, gdzie Jezus uleczył niewidomego. Kafarnaum, własne miasto Jezusa, jak napisał w swojej Ewangelii święty Mateusz, usytuowane jest na północno-zachodnim brzegu Jeziora Galilejskiego. Było także miastem rodzinnym apostołów Piotra, Andrzeja, Jakuba, Jana oraz poborcy podatkowego Mateusza.
Kafarnaum stało się centrum publicznej posługi Jezusa w Galilei. Zgodnie z Ewangeliami tutaj Jezus uleczył chorego, nauczał w synagodze i dokonywał cudów. Obecnie Kafarnaum jest miejscem, gdzie znajduje się najlepiej zachowana w całym kraju synagoga pochodząca z początku IV wieku naszej ery. Położony w jej pobliżu współczesny kościół rzymskokatolicki został wzniesiony na pozostałościach budowli pochodzących z I wieku naszej ery. Pewien katolicki uczony na podstawie podań zidentyfikował starożytne ruiny jako dom Piotra. Kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroku wzeszło światło. Mało kto stąd chodził do Jerozolimy, do świątyni, dlatego to był kraj przez Żydów uważany jako kraj niemalże pogański. To pożywa moje ciało i krew moje pije, marzy wieczne. A więc to w tej synagodze tu 6 rozdział Ewangelii Świętego Jana. Także miasto niezwykle bogate. Można sobie tu stryknąć o zdjęcie, czas na zdjęcia jeszcze też będzie. Ja proponuję, żebyśmy sobie poszli tak bliżej nad jezioro, usiadli i posłuchali tego. W 6. dniu wyjechaliśmy w stronę Eilat. Droga prowadziła wzdłuż granicy z Jordanią, pomiędzy górami, Ani odwodnienia, ani nic takiego. obok Morza Martwego. Jesteśmy w drodze do Eilat, jesteśmy na środku pustyni i na środku pustyni zobaczcie McDonald's. Po kilkugodzinnej podróży dojechaliśmy do Eilat. Eilat jest najdalej położonym na południe miastem Izraela. Znajduje się on nad lub w pobliżu biblijnego miejsca zwanego Ezion Geber, gdzie dzieci Izraela obozowały obok zatoki Eilat po wyjściu z Egiptu i z którego statki króla Salomona wypłynęły do Ofiru. Eilat jest nowoczesnym portem i kurortem. Miasto to odwiedzane jest rocznie przez tysiące turystów i Izraelczyków. Niedaleko na południu znajduje się park Doliny Timna, miejsce, gdzie zobaczyć można filary króla Salomona i starożytne kopalnie miedzi, w których wydobywano zielony kamień eilacki zwany malachitem. Po zakwaterowaniu się w hotelu postanowiłem zwiedzić tutejsze plaże. To, co widzimy, to budynek centrum rozrywki Kings City. Jednym z chyba najładniejszych hoteli w Eilat jest Harrods Hotel, kompleks 3 połączonych ze sobą budynków. Szczególnie atrakcyjnie wygląda ten kompleks nocą.
Wieczorny spacer odbywał się w towarzystwie znajomych. Tuż obok naszego hotelu znajduje się centrum handlowe, a w nim zobaczcie sztuczne lodowisko. W ostatnim dniu pobytu odbył się festyn z okazji rocznicy odzyskania niepodległości przez Izrael. Zakończony pokazem sztucznych ogni. Mitzperamon to miejscowość na pustyni Negev w Izraelu. Roztacza się z niej widok na Maktesh Ramon. Maktesh Ramon to jedna z najbardziej spektakularnych formacji geologicznych. Maktesh powstał w wyniku erozji z ziemi. Jego długość wynosi 40 km, szerokość 9 km, a głębokość 300 metrów. Maktesh to bardzo specyficzny twór geologiczny. Wygląda na krater, ale nim nie jest, bo krater jest tworem po wybuchu wulkanu czy uderzeniu meteorytu i dlatego ma okrągły kształt. Maktesze powstały natomiast w wyniku erozji, są podłużne, a nie okrągłe, dlatego można by je uznać za kaniony, ale to też nie jest dobra nazwa, ponieważ na dnie Makteszu nie płynie rzeka. To dzieło Matki Natury występuje na świecie tylko w Izraelu i tylko na półwyspie Sunaj. Dlatego właśnie naukowcy nadali mu nazwę Maktesz, która w języku hebrajskim oznacza moździerz kuchenny. Awdat to starożytne miasto nabatejskie położone na pustyni Negev około 60 km na południe od Berszewy przy drodze wiodącej z Mitzperamon do Eilatu. Między VII a I wiekiem przed naszą erą było najważniejszym zaraz po Petrze miastem na szlaku kadzidła. Awdat zamieszkiwany był przez Nabatejczyków, Rzymian i Bizantyjczyków. Pomiędzy III a II wiekiem przed naszą erą był sezonowym nabatejskim przystankiem dla karawan podróżujących na trasie Petra-Gaza. Pierwotna nazwa miasta została zmieniona na Awdat na cześć króla Obodas I Nabatejczyka, który zgodnie z tradycją był czczony jako bóstwo i tam został pochowany. Ale zrobił zdjęcie. Amfory mają taką właściwość, że woda przenika przez ścianki, paruje i wychładza to, co w środku. Rozumiem, tak, bo to Berszewa to miasto graniczne z biblijnych czasów osadnictwa żydowskiego w ziemi Izraela. Jego nazwa odnosiła się do liczby 7 lub przysięgi złożonej przez Abrahama i Abimeleka, jak napisano w Księdze Rodzaju. Berszewę zamieszkuje 250 000 Izraelczyków. Miasto uważane jest za stolicę regionu Negev.
Na południe od miasta znajduje się kibuc, w którym na emeryturze zamieszkał Ben Gurion, pierwszy premier Izraela. Tak, tak. Widać, ona ma. Warto być w pobliżu linii tramwajowej,